Sean swag bhfuil griangrafta Tornádónna feici agah, ó bhfuil dá dain orthú, nó tá cosú le scama, ó bhfuil cró cón orthú. Is Tornádónna iad sin fad ach nuair orbrítear Tornádónna dús ní féidir linn iad a eicáil. Níl iontu ach t-aer a bhíonna casa, nach féidir linne eicáil ach nuair bhuaileann siad an talamh, bhailíonn siad déanach nó dosta, salchar agus rudaí éagsúla. Is éon smolagar sin is cúis leis an dá dain. Ach, chuna sa bheith is ain, bhfuil an tornádó ag tosú mar féidir linne eicáil. Beidir gomach dá glas na scamil sa spéir. Déitach scamil déanaí nó scamil dosta a bheith le feiceáil de bhrí go bhfuil an t-aer ag glúiseacht ó sa chéan. Nó seans go gluise sibé. Duine Tornádónna go leor tuireann, cosú le tréin ag dul thar, marall na gcruthaí láideire.